Ek kan nou nie meer wag vir Kersfees om aan te breek nie. Ek moet net die dag saam met my familie wees en Kersgeskenke uitruil en baie groot eet. Kan ons net seker maar baie sê nie. Maar jy moet eers neersit. Nee, jy sit eers neer. Okay, wag, ek sê wat. Ek tel tot 3 en dan sit ons gelyk neer, okay? 1 2 3. Het jy neergesit? Oh nee man, jy moes neergesit het. Okay. Rarig word die aan gaan. Hoor jy so my ma se op die ander lyn. Okay, Beren, bel later terug. Bye. Hallo ma. Yes. Nee, goed en ma? Ja, ek sien so baie uit na Kersfees. Ek kan nie wag dat maar kom nie. Hoekom? Wow. Nee, seker maar okay. Nee, ek gaan nie alleen wees nie. Ek gaan ek sal maar 'n paar vriende oornooi. Ja. Nee, dis eintlik maar beter dat Malin nie kom nie. Ja, ek dink die klomp vriende is Malin net geplaat. Ja. Okay, nee, dis reg. Gesien ek Kersfees se môre ook. Okay. Bye. Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing the cheer to young and old, meek and the poor. Ding dong, that is the song which will ring on caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Ain't got no place to lay your head. Somebody came and took your bed. Don't worry, be happy. The landlord say your rent is late. He may have to litigate. Don't worry, be